Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada doa-doa maksudnya. Dia buka apa, nomor manre, ini kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Kepala Desa, oh, Lappo Ase. Ya. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Amangpone bersama seluruh jajarannya yang hadir pada kesempatan ini. Yang saya hormati segenap panitia pelaksana peringatan Maulid Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, dan tokoh-tokoh yang lain yang hadir pada kesempatan ini. Hadirin wal hadirat sidang jamaah Maulid rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, saya mengajak kembali senantiasa manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada malam hari ini kita bersama-sama hadir di tempat ini dalam rangka untuk melaksanakan peringatan Maulid atau Maulud Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mengatakan Maulid, berarti waktu atau tempat kelahiran Nabi Muhammad. Kalau kita mengatakan Maulud, artinya orang yang dilahirkan. Iyakiya narekko toriolota makkedaki maulud, de'ni seppasilaingengngi onde-onde sibawa tainyonge. Yasengngi maulud. Biasa tu makkeda toriolo maulud ni. Nah, iyarega narekko de'pa nariissengngi makkeda aga riaseng maulud, magampang makkeda bani tello. Magi saba'na? Nasaba tidak ada satu perayaan yang kita laksanakan yang dihiasi berbagai macam telur kecuali perayaan Maulid Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula selawat dan taslim senantiasa semoga tercurah kepada seorang tokoh, seorang pemimpin, baik kawan maupun lawan telah mengakuinya. Seandainya hadir di tengah-tengah kita pada saat ini, di mana ekonomi tidak menentu, pajak dan zakat menjadi permasalahan, pada saat sekarang ini, ekonomi tidak menentu, hukum kurang terarah, pemimpin kurang dipercaya, perpolitikan semakin seru, pembunuhan terjadi di mana-mana, maka kesemuanya itu bisa terselesaikan dengan baik. Tidak lain yang dimaksudkan adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat sidang jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah seorang ulama yang bernama Imamul Yafi'i dalam kitab I'anatut Talibin, makkedai ri lalenna iyaro kitta', nigi-nigi tau paddeppungeng tau ega. Ulangi, Nigi-nigi to paddeppungeng tau ega, nainappa passadia anre-kanre, passadia onrong, nainappa papolei perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai ri iyaro ri lalenna kittae, iyaro matu tauwe ripatokkongngi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sibawai ma'as siddiqin wasyuhada wassalihin. Ripatokkongngi matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sibawai iyanaritu asyahid, tau mate syahe'e, nennia tau saleh, engke matu ripatokko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sibawai iyaro tau engke paddeppungeng iyanaritu tau ega dalam rangka untuk melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan lebih jauh lagi dijelaskan, seorang ulama namanya As-Sirri As-Saqati, makkeda nigi-nigi tau lokka ri seddie onrong untuk memperingati Maulid Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti orang yang bersangkutan dia berjalan menuju ke taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua tanpa terkecuali kita termasuk orang-orang yang dimaksudkan tadi oleh para ulama kita. Hadirin wal hadirat, jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan sebuah ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De' kiutusokko Muhammad mancaji suro ri lebo'na iyewe tanae, illa rahmatan lil alamin, sangadinna mancaji pammase ri sininna iyewe alam. Pertanyaannya kemudian adalah, aga tanra-tanranna makkeda iyaro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji rahmat, pammase ri lebo'na iyewe tanae? Makkedai saisanna to panritata, makkedae nasaba iyero Nabi Muhammad memang alena pammase. Yang kedua, natiwirekki seddi pammase, iyanaritu akorangnge, nennia napatamaki matu ri pammasena, iyanaritu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, tama ri laleng suruga pammasena. Makkeda aga tanra-tanranna Nabitta mancaji seddi pammase ri lebo'na iyewe tanaewe? Makkeda idi'na umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de'na pappada-padai sibawa umma-umma engkae ri olona. Makkeda aga buktinna? Iyaro umma-umma engkae ri olona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de'na pappada-pada umma'na Nabitta. Nasaba iyaro umma-umma engkae ri olona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko pegau'i atassaleng, pegau'i dosa, pegau'i pelanggaran, silalona ricalla pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyaki umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mo maga egana dosana, mo maga egana atassalenna, mo maega pelanggaranna, baik pelanggaran agama apalagi pelanggaran negara. Makkeda iyaro paccallanna ditunda, bettuanna de' ripakennai silalona. Kenapa bisa terjadi seperti ini? Oleh karena Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat lil alamin. Apa benengnge umma-umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam napappada-padaki umma-umma engkae ri olona Nabitta, mangatta de'na gaga mammaulu ri lalenna wenni. De'na gaga mammaulu, magi? Nasaba de' gaga to de' gaga dosana. De' gaga to de' gaga pelanggaranna. Baik pelanggaran negara, apalagi pelanggaran agama. Naekiya Nabitta mancajiwi pammase ri lebo'na iyewe tanae. Mo magi ga pelanggaranna? Ditunda siksaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Egana ro tau tappa sulu, tappa nyonyo ri dosa, engka mungkin sehat-sehat walafiat. Magi napakero? Nasaba Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat tuo ri lebo'na iyewe wanuwa. Nacoba lagi mita makkuke pelanggaran, pelanggaran. Pelanggaran. dosa, kemana dipegau? Dan itu sangat berakibat terhadap cobaan-cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda iya tae cekere pakkokoe. Paccoba engkae napaturung Puang Allah Ta'ala. Paccalla engkae napaturung Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tanae seribu satu macam. Iyakiya parellu ripahang nennia riajeppui. Makkeda iyaro paccobae paccalla engkae napaturung Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanae, de' napaturungngi sangadinna karesona pangkaukenna iyaro rupa tauwe. Napasijumpangi Puang Allah Ta'ala pole ri pangkaukenna rupa tauwe. Jadi pangkauketta tentu makkeda narekko engka paccoba, aja tatunra-tunra Puang Allah Ta'ala. De'gaga nassabari napaturung paccobana Puang Allah Ta'ala, paccallanna sangadinna karesona pangkaukenna tauwe tuo ri lebo'na iyewe ennoe. Coba Nabitta, makkukkoe kegala pelanggaran-pelanggaran. Makanya main Nabitta, engka naseng dua tellu gau. Dua tellu pangkaukeng, uppanna-uppanna kajajiang ri pallawangenna iyaro rupa tauwe, makkatajenni napaturungekki Puang Allah Ta'ala paccalla mallebbanna ri lebo'na iye tanaewe. Makkeda aga di antarana? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Khamsun bi khamsin ma naqada qaumun ahda illa sullita alaihim aduwwuhum, wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu illa fasha fihimul faqr, wa la tanqadul mikala illa kadamu nabata wa ukhidhu bis-sinin, wa la mana'u zakata illa hubisa anhumul qutr." Makkedai Nabitta engka dua tellu gau. Dua tellu pangkaukeng uppanna-uppanna kajajiang ri pallawangenna rupa tauwe, khususnya pada umat Islam, makkeda tajenni napaturungekko Puang Allah Ta'ala dua tellu paccoba ri lebo'na iye wanuwae. Tetapi selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu sekali lagi, iyaro paccallana ditunda oleh Allah karena Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Aga iyaro naseng Nabitta? "Wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallah illa fasha fihimul faqr." Mereka tidak memutuskan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa fasha fihimul faqr. Sangadinna napallebbangngi akasi-asingnge tuo ri lebo'na iye. Aga katani iye hadise'na Nabitta? Makkeda nigi-nigi tau tuo ri lebo'na iye tanae, putuskan seddi parakara, putuskan seddi masalah, putuskan seddi kasus, bi ghairi ma anzalallah, de'na sicocok sibawa engkae napaturung Puang Allah Ta'ala iyanaritu akorangnge. De'na sicocok sibawa adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyanaritu hadise. Bahkan tidak sejalan dengan hukum yang berlaku di satu negara, di satu wilayah, di satu daerah sekalipun. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fasha fihimul faqru." Tajengngi napaturungekko Puang Allah Ta'ala al-faqru, iyanaritu akasi-asingengnge, bettuanna ekonominna tauwe, atuo-tuongenna tauwe temmaka sussana ri lebo'na iye tanae. Taccobani gare miti makkokko biasa narekko mapparakara iyaro tauwe, iyaro tujue iyasengngi salah, iyaro salah iyasengngi tuju. Kenapa? Karena orang yang memutuskan perkara itu tidak berdasarkan Al-Quran, tidak berdasarkan dengan hadis Nabi, bahkan mereka memutuskan itu berdasarkan dengan materi. Maka apa akibatna naseng Nabitta? Fasha fihimul faqru, atuo-tuongenna tauwe temmaka sussana ri lebo'na iye tanae. Tacoba negara mitu makkokko ekonomi luar biasa. Ekonominna tauwe, atuo-tuongenna tauwe temmaka sussana ri lebo'na iye tanae. Kenapa penyebabnya? Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti yang saya sampaikan tadi. Bahkan lebih jauh dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, maega umma-umma engkae ri olo Muhammad ricalla pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, ripaturung paccoba pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna hadis lebih jauh dijelaskan, makkedai Nabitta, "Innama ahlakal ladzina qablakum kanu idza saraka fihimus syarifu tarakuhu, wa idza saraka fihimud dha'ifu aqamu alaihi hadda." Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ricalla umma-umma engkae ri olo Muhammad, ripabbinasa umma-umma engkae ri olo Muhammad. Aga saba'na? Idza saraka fihimus syarifu tarakuhu. Narekko engka pangka'na mennau, engka jabatanna mennau, magi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, umma-umma engkae ri olo Nabitta, tarakuhu. Anakku, de napakennai paccalla. Nacallasi, nahukusi hukuman yang sangat ringan. Tetapi sebaliknya, wa iza saraqa fihim dhaif wa aqamu alaihi hadda. Kalau masyarakat kecil yang melanggar peraturan, tidak punya bengkel yang melanggar peraturan, aqamu alaihi hadda, mereka menegakkan hukum yang seberat-beratnya. Narekko mappakkoni naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam kajajiang ri pallawangenna umma sellengnge, tajeng napaturung Puang Allah Ta'ala akasiasingengnge, bettuanna ekonominna tauwe, atuo-tuongenna tauwe temmaka sussana ri lebo'na iyewe tanae. Coba dengar itu aku kue. Narekko to maloppo melanggar peraturan, ya samanna lecce onrongi bawang. Tapi narekko masyarakat kecil yang melanggar peraturan, secepatnya hukuman itu dijatuhkan kepada mereka. Ini sangat berbahaya karena akibatnya sangat besar terhadap kehidupan kita ini. Saya kira hal seperti inilah yang perlu kita waspadai, kita hindari. Selanjutnya Nabitta, "Wala zaharatil fahisha illa fasha fihimul maudu." De nannessa jae, sangadinna napallebbangngi lasae Puang Allah Ta'ala, nennia magampang toni mate tau. Aga siakkatana hadis Nabitta, makkeda narekko engka tau de'na namasiri pegau dosa ri olona padanna rupa tau, bahkan dia jadikan sebagai kebanggaan narekko pura pegau pelanggaran, baik pelanggaran negara, apalagi pelanggaran agama, maka apa yang akan diakibatkan terhadap perbuatan mereka? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fasha fihimul mautu," tajeni napallebbangeng Puang Allah Ta'ala siaga egana lasa maddupa-rupa ri lebo'na iye tanae, nennia magampang toni mate tau. Nacapai gede itu mako kelas saya. Kemana itu? Kanker e, liwa kan. Kena kanker otak, kanker tulang, kantong kering. Kemana ni kanker? Dan dokter spesialis kan kemana ni? Kepada dokter spesialis. Tapi de mulle pasang sibab. Aga saba'na? De'gaga tau de'na namasiri pegau pelanggaran, baik pelanggaran negara, apalagi pelanggaran agama. Nennia magampang toni mate tau. Tajaga kira minta mate tau, magampang toni mate. Pada bayi rewo-rewo bagaimana sih? Lokkai bawa WC, tapuppu alena mate si. Mapeddi ulunna mate si, mapeddi bepponna babuana mate si. Walaupun itu semua sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyakiya de'na kajajiang seddie jama-jamang sangadinna engka pasaba'na pole siajanna Puang Allah Ta'ala. Ini ada waktu kelas saya, amatengnge luar biasa. Lasai makkokkoe luar biasa. Iya riolo tauwe makurang lasana. Apa kemana? Saya masih ingat, saya masih ingat. Wettukku mappiampi sapi. Perlu toka mappi sapi koe kampong koe. Jadi sebenarnya pada-pada mungkin to Bone. Iya ki lari, lari ya kampongku. Nah, kampongku koe Menoreng. Kajuara Cenrana. Tapi saya lama sekolah di Sengkang, 40 tahun 76, wengka massikola ko Sengkang SD, lettu makkokkoe. De'na kusalai Sengkang. Jadi taung 76, wengka massikola ko Sengkang. Iyaro otoe dua bawang oto pole Bone. Welleppani ko uloe, naliwani asera to mabbanina tu. Pak, de'na gaga oto iyaro pole Bone, de'na gaga. De'na gaga, leppani mabbenni ko uloe, bolana yaseng Haji Lahasa. Koni mabbenni. Ah, jadi iya dah. Betulnya tempat bisa. Iya di makkokkoe sebenarnya lasai luar biasa. Tapi riolo lasai de. Makkokkoe biasa riolo tauwe siladde itungke neneta camate. Ladde itungke mana dia? Padahal diwosoi, diwosoi, yalani dossere kaja, de' magaga. Iya makko ku ibukkungi nana'e, iya nani mala sama tu molo kembatoi. Seumur dengan saya, totolokka ri galungnge mappiampi sapi. Natakko bosi ladde'i, nato madekka, tappi nyunyu bawa iyaro koe ko galungnge, engka mupi te sapi rakko yawa ridu, de' to magaga. De' to magaga. Iya makko kena kemana? Iyaro penjernih air kemana nih? Nah, tapi malah baik. Dan ibu bidan, ibu dokter beri penyuluhan seperti ini dan itu. Tetap rasa. Pertanyaannya kemudian, kenapa bisa terjadi seperti itu? Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, megana tau de'na namasiri mego dosa ri olona padanna rupa tau, gangkanna Puang Allah Ta'ala napaturungekki siaga-agana lasa, nennia magampang toni mate tau. Hadirin wal hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, kata Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wala tanfiqul mikyala illa qad muni'u nabata wa ukhidhu bis-sinin." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wala tanfiqul mikyala illa qad muni'un nabata wa ukhidhu bis-sinin." De nappekura ri allitere'na, ri akkola'na, ri attimbanna, ri ammetere'na, sangadinna natahangi taneng-tanenna Puang Allah Ta'ala nennia napasoro pattaungenna. Aga siakkattana hadis Nabitta? Makkeda narekko to mabbalu, narekko to mabbalu, misalnya mallitere'ki, ka biasa narekko mallitere'ki, nennia mammetere'ki, mattimbakki, de'na makessing carata mallitere, de'na makessing carata mattimbang, de'na makessing carata mammetere, makkeda apa yang diakibatkan menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mana'un nabat, de namelo jaji taneng-tanengnge. Cia jaji. Tanekki ase pole tikkae, tanekki barelle pole lempe'e, tanekki sikola makkariti maneng buana. Tanekki cekke isuroki tebbangi, pura itebbang masoli allinna, de na melo jaji. Mattuka ayam potongki tasselo mate maneng, de gaga. Makkeda aga, megana tau narekko mallitere, mammetere de sicara. Nah, biasa ero tauwe. Yang terjadi kemarin saya pernah alami. Akko Sengkang iya riasengnge Pasa Sempang. Loka melli golla kessi. Loka melli golla kessi. Maka siaga lini iye golla kessitta e. Nasa iye tegana, maka iye. Maka dikko iye nasa bu silitere. Maka ni iye nasa siola. Monro kamma nawa-nawa, maka aga yaseng silitere siola. Wah, maka naka aga yaseng silitere, aga to riaseng siola. Ko silitere naseng makessing timbanganna. Ko siola, kurangi cedde. Maka naka makessing to ipabbalu malempu to, tapi de makessing. Malempu ladde, nasaba napau kekuranganna, tapi de magello. Magi nasaba iya nakurangi, ya. Ya, nah, inilah bahaya akibat yang ditimbulkan menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mattimbakki, aja tastelli dacing. Biasa ero, istel dacingnge. Ipenreki gaba, tette lupa, bro. Nasaba pura setelan. Supaya rasa megangi saro. Gangkanna iyaro timbangi gabana, malah gangka. Maka lebih ni ko iya iremmi naseng gabae. Peramatan tanah isi moga bongan tau. Jadi padangkang nastel dacinna, misal, misal, ya, misal. Kemudian tolo timbangi gabana, malah gangka naremmi ko saloe. Boro, boro. Supaya matane tare, si moga bongan tau. Jadi apa yang diakibatkan seperti ini? Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mana'un nabat. Natahang taneng-tanenna Puang Allah Ta'ala, bettuanna de namelo jaji taneng-tanengnge. Gangkanna makkokkoe di daerah Bone, termasuk di kampungku Kajuara, onnang natagi pogika iyaro anreku makkeda, "Puang, maka magai." Nasaloni isappa, nasa ase, maka sappa ni. Iyakiya nasa mapute nasa buana menre, maka menre tu mulai haji. Mapute, mapute buana. Istilahnya kalau nasa buana tak ko menre haji, maka kasih tu ko ase menre haji. Tennemi to menre haji, namo ase menre to haji. Jadi apa artinya? Iyaro buana, de gaga melo jaji. Nah, coba kita pikir-pikir gimana akibat-akibat yang ditimbulkan oleh perbuatan kita sendiri. Gangkanna de namelo jaji taneng-tanengnge. Makkeda wae, nanre ule. Makkeda de tawana metu ule itu, Pak. Engka tawana tadi marewe, jadi ule siseng manre. Aga pekasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa ukhidhu bissinin." Napasoro pattaungengnge Puang Allah Ta'ala. Bettuanna iyero aturungenna bosie de'na namelo turu sibawa madeceng. Iyako to riolota, saya masih ingat. Engka iyaro tomatoa di daerah Wajo, akkoro Peneki, saya juga pernah bertugas ceramah Ramadan di sana. Iyaro paggalungnge, mana pada anakna makkedana, "Attana ko baja." Makkeda, "Kappiko carana lo mattana, de gaga tanra-tanranna, iyaro melo bosi." Tapi nisseng patentu nisseng. Majana tomi namelo nabetta Puang Allah Ta'ala. Tapi apa yang terjadi saat sekarang ini? Iyaro pattaungengnge aturungenna bosie de'na natakkatoro. Iyako to riolo nisseng. Makkeda iye taungnge makessing Allah rumangnge. Iye taungnge makessing ase. Iye taungnge makessing buah-buah. Lokka bawang ri yawana uttie, na engka pakkulina pusoe buah. Nainappa engka tetti-tetti uwae ri ase'na nisseng pattentui. Makkeda, "Insya Allah, iye taungnge makessing aturungenna bosie, makessing iyanaritu ase." Lokki ri tasie, to riolo nita bawang messi ale, makkeda, "Insya Allah, iye taungnge makessing." Tapi apa yang terjadi saat sekarang ini? Isinna iyaro pananrang-pananrang, engka biasa kajadian ri tomatoatta, de nagaga melo jaji. De'gaga. Engka toni pole pertanyaan penyuluhan. Are ipupu aku, are de'gaga melo jaji. Pada ipupu, pada mate. Pada ipupu, pada cari langi. De'gaga mate. Narekko mallitere, mammetere, mattimba, de' napakasi carana. Apalagi kokkoki pasase terang. Makketellini, Pak, ya aspal. Asli tapi palsu. Nasa asli mato iya nomor dua na. Maka engka iya asli nomor dua. Ko asli nomor seddi. Tapi asli naseng kuat nomor dua. Wah, wah. Sama tak sedih Pak doa doa bahasanya. Nah, apa akibatna Nabitta? De' namelo jaji taneng-tanengnge, nennia napasoro pattaungenna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wala mana'uz zakata illa hubisa anhul qatr." De' natahangngi iyanaritu sekke'na, sangadinna natahang bosinna Puang Allah Ta'ala. Aga siakkattana nasa Nabitta? Makkeda nigi-nigi tau genne sipassekkereng waramparanna, sipassekkereng gabana, sipassekkereng ulawenna, na de' napassui sekke'na, aga akibatna nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Hubisa anhumul qatru. Natahangngi Puang Allah Ta'ala tanah bosi. De' melo bosi turu madeceng. Nulle ke makkeda, "Pekko iyaro sekke'e?" Iyaro narekko ulaweng, Bapak Ibu, iyaro narekko engka tau polai ulaweng, sikurang-kuranna 85 gram emas murni, naratte toni sitaung, maka itu wajib dizakati. Siaga sekke'na? 2,5%. Iyako makkunrai, de'to natama iyaro yappotoe. De'to natama iyaro yakkenting-kentinge. De'to natama iyaro yakkenoe. Tapi lebbina pole iyaro, ko engkana 80 gram emas murni, naratte toni sitaung, maka itu wajib dizakati. Siaga sekke'na? 2,5%. Ko engka tau, engka ulawenna nakenna sekke'na, de' napassui sekke'na, iyatu matu ulawengnge ripancaji api pole ri Puang Allah Ta'ala, nainappa rigalussukeng apana. Nasa iyanaritu. Narapi Puang Allah Ta'ala lalenna Korangnge, iyaro pammulanna rigalussu isterika, nomoro seddi iyanaritu rupanna. Jadi mali iyaro apie, iyale pole ri api ranaka ipancaji istrikai, nainappa pertama iyaro rigalussukengngi rupanna, iyanaritu rupanna iyaro rigalussukeng. Maka mappittau-pittau seddi ustaz maka, Puang Allah Ta'ala makkeda, upadamiki bawang. Rupanna makkeda magi na rupanna yolo. Nasaba ko yolo sekke'na biasa iyaro rupa yolo makkapuru. Jadi iyaro supaya iyaro kapuru'na rupai pallempui, istarikai pole Puang Allah Ta'ala. Nomor dua, istarikai iyatu benrenna. Magi na benrenna Bapak Ibu? Bakko yolo sekke'na biasa titti mabbenreng, ikalussu topa iyaro. Nomor tellu aga, iyanaritu lekke'na. Magi na lekke'na ikerusu tauwe, nasaba ko melo sekke tappa mabboko, pabbalu boka. Gangkanna alekke'ni isterika. Inilah ancaman terhadap orang yang tidak mau mengeluarkan zakat jika sudah sampai nisabnya. Maka ko pengusaha, padangkang, siaga tosi sekke'na. Ko padangkang, iyarega to makkeda pengusaha, narekko engka padangkang, engka pengusaha, iyaro apa na, modal tambah keuntungan. Nainappa naratteni sitaung, ipassu sekke'na pada-pada nilainna denre ulawengnge. Jadi iyaro ulawengnge 85 gram emas murni, taruh misalnya harganya 1 gram 1 juta misalnya. Jadi 85 juta. Jadi narekko engka padangkang, engka na modala'na, engka tona keuntunganna, sikurang-kurangna 85 juta, naratte toni sitaung, maka itu sudah wajib dizakati. Siaga sekke'na pengusaha dan pedagangnge, iyanaritu 2,5%. Jadi kira-kira ko 1 miliar, 2,5 siaga sekke'na. Hingga macam matematika, cella ka matematika ko. 1 miliar, 2,5%, kira-kira siaga sekke'na? Ya? Macam ya. 25 juta. Iya, ko 25 juta mau ipassu, biasa mannawa-nawa itu. Mannawa-nawa, kella NS motor. Tapi makanya kira hitung-hitungatta. Tapi narekko teppe macceri, insyaallah aman. Iyaro nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Hassinu amwalakum bizakah, wa dawu mardakum bisadaqah, wa a'iddu lil bala'i ad-du'a." Makkeda naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Piara waramparammu nasaba sekke." Bettuanna narekko engka sipa sekke waramparang, ipassui sekketa sibawa madeceng, iyatu waramparatta niga jagaiki, iyanatu Puang Allah Ta'ala. "Wa dawu mardakum bisadaqah." Purai to malasamu nasaba passidekka. Jadi narekko engka keluargata malasa mattattaungeng na de' namelo sau, purani ditiko dottoro'e de' namelo sau, coba-coba narekko passidekkangngi. Nasaba Nabi mengatakan, "Wa dawu mardakum bisadaqah." Purai to malasamu nasaba passidekka. Tennia iyaro passidekkai iyanaritu pasaui. Iyake paddoangenna tau engkae risidekkai, iyana mamello doangekki. Itulah yang menyebabkan sehingga kita disembuhkan penyakit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang berbahagia, maka siaga tosi narekko paggalung, siaga tosi sekke'na, narekko engka na tau punnai gaba 653 kilo gaba, setiap panen pura toni napassu maneng ongkoso-ongkosona, biaya-biaya yang dia pakai untuk bertani, maka itu sudah harus dikeluarkan zakatnya. Siaga sekke'na ero? Ada dua macam. Pertama 10%, yang kedua 5%. 10% kalau lewat tadah hujan, bettuanna wae langi bawang napake, wae bosi bawang napake maggalung, jadi iyaro sekke'na 10%. Narekko pake irigasi, siaga sekke'na? Iyanatu 5%. Kira-kira ki koe kampong pura maneng passu sekke? Naseng iye ko pura maneng na rekke'na. Alhamdulillah. Iya sekke'na. Iya naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, 653 kilo gaba. Jadi, ko engka nasesa, ipake mappassampa, ipake matteke, ipake na engka nasesana iyaro denre, maka itu sudah dikeluarkan zakatnya setiap panen. Jadi, kalau hasil pertanian, tungke-tungke purata mengala massappa, narekko wekka duaki, wekka dua toi passu. Narekko wekka telluki, lalenna sitaungnge wekka tellu toi passu. Beda sibawa pengusaha padangkangnge sibawa ulaweng. Jadi kita kembali bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap pelanggaran-pelanggaran yang kita lakukan, seandainya itu terjadi pada kita, maka azabnya, siksaannya ditunda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terbukti pada hari ini kita masih sempat untuk melaksanakan peringatan Maulid walaupun berbagai macam dosa pelanggaran yang pernah kita lakukan. Kenapa bisa terjadi? Oleh karena Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebagai rahmatan lil alamin. Kemudian yang kedua, hampir ceddi, hampir ceddi. Nomor dua, Saba'na Nabitta riasengngi pammase, nasaba idi'mi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam napalleppi-leppi sininna amala engkae ripegau, berbeda dengan umat-umat yang mendahului Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro umat-umat engkae ri olona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko pegau seddi deceng, seddi tomi appalanna. Iyakiya narekko umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nappi naniakeng maelo pagau seddi deceng, na de'pa napegau, inappaki nia, berarti nauki mikirenni Puang Allah Ta'ala seddi deceng. Narekko ripegau'ni iyaro seddi deceng, nawalekki Puang Allah Ta'ala 10 appalang. Nigami mappakkoro? Umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tacawe gare nappaki nia. Jadi denre boleki ko bolata. Maka lokka mammaulu ri masigie. Nia'ni lokka tongenni, berarti 10 deceng naukirekki Puang Allah Ta'ala. Nigami mappakkoro? Umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De'gaga umma mappakkoro, apalagi ko menreki haji. Menreki haji, sisekki bawang massempajang ri masigie Tanah Haram, padai narekko to massempajang 100.000 ri saliwenna masigie Tanah Haram, nappi sisekki massempajang Tanah Haram. Nigami mappakkoro? Umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi ko puraki menre Mekah, menreki umrah, cicekki bawang massempajang koro, pada agge'na narekko to massempajang ri lalenna masigie wekka siaga, 100% massempajang ki koe, nappa pada-pada siseng massempajang ri masigie Tanah Mekah. Narekko koki Madinah, sisekki massempajang ri masigie Tanah Madinah, iyanaritu 1000 pa, wekka 1000 massempajang ki masigie, nappa pada. Pertanyaannya, nigi mappakkoro? Umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya kemudian, magi nappakkoro? Magi nappakkoro, idi'mi nappakkoro Nabitta? Naseng Nabitta, idi'mi ditunda siksaan kalau kita melaksanakan pelanggaran. Yang kedua, idi tomi palleppi-leppingeng, iyanaritu appalanna amala engkae ripegau. Maka dijawab oleh seorang ulama namanya Asy-Syaikh Ahmad Utsman Al-Khutawi. Najawab, maka nasaba mappakkue. Makkedai jawabanna, nasaba idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu maponco umuru'ta. Iyaro umma-umma engkae ri olo Nabitta malampe maneng umuru'na. Iyaro saba'na napalleppi-leppiwi. Nasaba idi umuru'ta maponco. De' napada umma-umma engkae ri olo Nabitta. Pada-padanna Nabi Adam, engka makkeda 900-na taung nappa mate. Bangsana Nabi Nuh, 950 taung mattappa. Kemudian masih ditambah dengan 120 tahun. Jadi lebih 1000 taung nappa mate. Iyakiya idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maponco umuru'ta. Siaga bawang paling ittaki tuo ri lebo'na iye tanae 60-na sampai 70 taung. Iya naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai'in hasadun, wa hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Tungke-tungke sewwa-sewwae engka maneng engngalangenna, engka maneng atebbangenna. Na iya atebbangenna iyanatu umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, baina sittina wa sab'in, pallawangenna 60-na na 70 taung. Jadi ko genne'ni 60-na taung umuru'ta, 70 taung jaga-jagaki. Makessing istata. Tetapi iyaro Puang Allah Ta'ala de' nali nyawana seddie tau sangadinna engkapa SMS nattama. Aga SMS-na? Nomoro seddi, narekko de'na namakessing parengkalingae. Wettutta malolo, wah, namona bicik-bicikki bawang te engkalinga madeceng. Iya makkokkoe, narekko lewaki ada biasa lagi appebaliang. Maka diteki pole naseng dua seppe. Gaga. Teki pole naseng dua seppe, kebetulan pole pasae, picca goti dua seppe. Maka teki pole naseng dua seppe. Iyena tanra-tanra SMS na Puang Allah Ta'ala. Nomoro dua, biasa narekko to massempajang, de' namakessing tettongnge. Jadi, upittau riki de'. Iyaro ko to malolo, ko to tudang mataroki tettong, makkokko de'na. yakkatenni uttue, yakkatenni lakke'e. Iyanaro kejadian, maka dia tanra-tanra maneng. Tanra-tanra maneng iya kasi. Genneni dua rupa gemme. Nasa iya sirupami ba gemme tu papa pute maneng ni. Au, dena tu metta. Dena metta ko mapute ni sebagai apa kasi? Makessing. Jadi mapute ni gemme, de'na makessing parengkalinga, pakkitae dan seterusnya. Iyena naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Baina sittina wa sab'in, pallawangenna 60-na na 70 taung. Koni monro wettunna isampa, koni monro wettunna riala nyawana pole ri siriana Puang Allah Ta'ala. Saba iyaro mita makkokkoe malakal maut e, de'na pada riolo. Iyaro malakal maut makkokkoe, iyaro napuji male macommo-commo e. Sibawa kojo-kojo e. Maka dalam mana itu bale? Iya, dalam mana. Jadi iyaro biasa napuji macommo-commo, biasa kili ya dia tu macommo makojo kan. Namo makojo e to. Jadi bettuanna iyaro amatengnge de'gaga missengngi. Rahasia Puang Allah Ta'ala. Yang penting kita harus mempersiapkan diri. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah salah satu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabitta sallallahu alaihi wasallam maelo riakkacueri tori lebo'na iyewe tanae daripada sifat-sifat beliau. Ampe kedona Nabitta maelo riakkacueri. Magi na Nabitta riakkacueri? Nasaba de'na gaga tau pura tori lebo'na iyewe tanae kaminang sukku ampe kedona sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Parekki seddi contoh sifat-sifatna Nabitta parellu riakkacueri, iyanaritu de'na puji passalai tauwe. De'na puji passalai tauwe. Iya contoh, iya contoh. Iyaro makkokkoe beda. Cedde bawang narekko sisalai sibawa iyaro ibadah-ibadah engkae ripegau, langsung napassala tauwe, makkeda sala ko iye, bid'ah iye, de'na napegau Nabitta iye, ranaka tawang. Mega apa termasuk kowe? Ko sengka mega. Tapi wewa iya wewa. Pasura dalil, mega dalil dia. Tapi ko Bone, insyaallah de to gaga. Ya, kato. Jadi ero, napuji passala tauwe. Alena mana setuju, tapi salah maneng. Dia mengatakan, "Saya benar, anda yang salah." Iya, beda lanjut. Tapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko engka ri pallawangenna sahabatna, sisala ri pallawangenna, setelah diputuskan oleh Nabi, samanna Nabitta de'gaga napassala sahabat. De'gaga. Yapi di matu gede, Anda salah. Anda salah, maka Anda kafir. Iya, memang makkokkoe. Ya. Jadi apa tadi, Bro? Beri contoh. Ya, Nabitta, engka sahabat nariaseng Abu Bakar Siddiq sibawa Umar bin Khattab. Terutama dalam hal praktek pelaksanaan salat witir. Iyaro Abu Bakar narekko massempajang witiri, massempajang witiri, nainappa matinro. Iya tosi praktekna Umar bin Khattab, iyanaritu matinro yolo nappa mabbitiri. Iyaro sempajang witiri sianrakang. Majelis taklim. Sianrakang ro sempajang witiri e. Ai. Sikurang-kurang sirakang. Sirakang. Ya, wedding dua rakaat tambah seddi pada sempajang magaribi. Biasa to iruntu te mabbitiri tellu rakaat. Engka kena masalah kita de'gaga. De'gaga. Imang ko de'gaga, nasaba natannia iyaro napegau, ipegau sala. Manekki ha? De' nappakkarumpa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De' napuji passalai pada. Coba gare. Iya de', Abu Bakar sibawa Umar bin Khattab, wettunna nalao mangolo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam tentang praktek pelaksanaan salat witir, makkedani Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri dua sahabatna, makkeda iyaro Abu Bakar massempajang witir, nainappa matinro, kehati-hatian ya, yakkammenni de nassempajang witri matinro na de noto. Itu satu. Iya tosi Umar bin Khattab matinro yolo nainappa massempajang witri karena dia yakin bahwa dia pasti akan bangun nanti setelah tidur. Apa yang bisa kita petik dari peristiwa ini? Ternyata Nabi sallallahu alaihi wasallam de gaga napassalang pallebbu'na sahabat. Ya, makkokko de, engkana makkokko ya di kampokku ya, Pasekai. Engkana masiki makkokko Pasekai ya. Narekko pura massempajang tauwe, de na melo majjama, de na melo Pasekai. De na melo majjama. Naseng de na kena pigau Nabitta itu. De gaga hadisna makkeda, narekko to pura massempajang majjama, de gaga hadisna. Jadi, iya kucoba-coba sappai. Usappa, usappa, iya makkeda, hadisna narekko puraki massempajang majjama, de to gaga. Maka tongeng kapang iya. Tetapi setelah saya cari-cari, ternyata saya dapat. Makkeda iyaro dallelena, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fa yatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa." De'to mai dua selleng siduppa sibawa pada orowanena, nainappa majjama, sangadinna riaddampengengngi dosana riyolo temmassaranna iyaro to majjama. Iyana dalilena. Jadi de'na namagaga massempajakki, majjamaki sebelum salat, sesudah salat, bahkan ketika kita bertemu saudara-saudara kita di jalan sekalipun, de'na magaga majjama. Iyana dalilena.